السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه ومختاره من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وتسليماته وتبريكاته عليه وعلى آله وصحبه. اللهم صل عليه ما حي الحياة أرضا وما شهقت بتسليم فم. يا رب صل على النبي محمد ما سبحت فوق السماء الأنجم. ما احمر خد الأقحوان على الندى ما حام حول حمى حرامك مسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء،
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن فإن في تقواه السعادة في هذه الدنيا والفلاح في الآخرة. Ma'asyiral muslimin, jemaah salat Jumat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Rabbul Izzati wal Jalalah. Karena sesungguhnya kebahagiaan yang sebenar-benarnya hanya dapat diperoleh dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sesungguhnya keselamatan setiap hamba dari kita pada hari kiamat nanti juga hanya dapat diperoleh dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertakwa dengan menjalankan semua yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan semua yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jemaah salat Jumat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada sebuah ungkapan dalam bahasa Arab yang mana ungkapan itu berbunyi innad dunya darubtila'in wa imtihan. Sesungguhnya dunia ini adalah tempatnya cobaan dan ujian. Setiap orang dari kita yang masih hidup di dalam dunia ini semuanya diuji dan dicoba oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang terkecuali, baik dia dalam keadaan sakit ataupun dia dalam keadaan senang, baik dia dalam keadaan sempit ataupun dia dalam keadaan lapang, baik dia tidak diberi harta benda oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun mereka yang sedang diberi harta yang melimpah ruah, semuanya sedang dalam ujian Allah Subhanahu wa taala. Konsekuensi kehidupan di dunia, yang mana dunia disebut dengan darubtila'in wa imtihanin wa ikhtibar. Dunia adalah ruang di mana kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala apapun kondisi kita. Ketika kita dalam keadaan sempit dan susah, kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala apakah kita mampu bersabar menghadapi ujian Allah yang berupa sempit dan susah itu. Ketika kita dalam kondisi lapang, ketika kita dalam kondisi senang, ketika kita dalam kondisi memiliki segala-galanya, kita juga sedang dalam ujian Allah Subhanahu wa taala. Apakah kita mampu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas setiap nikmat, kebahagiaan, kesenangan dan kecukupan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hal ini ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dengan firman-Nya, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Dan kami akan menguji kalian dengan keburukan. Ada orang-orang yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan musibah. Ada orang-orang yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kesusahan. Ada orang-orang yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sakit. Ada orang-orang yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ekonomi yang sempit. Tapi juga kata Allah Subhanahu wa taala, "Wal khair." Kami juga menguji kalian dengan kebaikan. Ada yang diuji dengan harta yang berlimpah. Ada yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kekayaan yang banyak. Ada yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan fasilitas yang serba cukup. Semuanya kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Dan kami akan menguji kalian dengan keburukan dan kebaikan sebagai cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Saat kita-kita yang sedang dalam kesempitan hidup, dalam musibah, ditimpa oleh penyakit, ditimpa oleh berbagai macam masalah, kesulitan ekonomi, apakah kita mampu untuk bersabar atas setiap musibah yang menimpa kita?
kemudian kita lolos dari ujian Allah Subhanahu wa taala yang berupa kesempitan itu, dan mendapatkan pahala besar yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang bersabar, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang-orang yang sabar kelak pada hari kiamat akan diberikan pahalanya dengan tanpa batas oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam pernah mengemukakan sebuah hadis, di mana di dalam hadis itu beliau menggambarkan keadaan manusia di hari kiamat, di mana semua orang yang pernah melakukan kebaikan, semua kebaikan itu akan ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala di atas mizan, yaitu sebuah timbangan yang dipergunakan untuk menimbang amal baik dan buruk kita pada hari kiamat. Ketika mizan itu dihadirkan, ketika timbangan amal baik dan buruk itu dihadirkan di hadapan semua makhluk Allah, semuanya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang rajin sholat dipanggil oleh Allah untuk ditimbang ibadah sholatnya. Ketika dihitung ibadah sholatnya, maka akan diberikan balasan sesuai sholat yang dia laksanakan, kemudian dilipat gandakan 10 kali lipat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dipanggil lagi oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang ketika hidup di dunia gemar puasa, lalu ditimbang ibadah puasanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah ditimbang akan diberikan ganjaran atas puasanya. Setiap orang mendapatkan ganjaran 10 kali lipat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang gemar bersedekah, mengeluarkan hartanya berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala, mereka dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ditimbang amalnya. Kemudian ketika sudah ditimbang amalnya, diberikan ganjarannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu terus, setiap orang yang memiliki amal tertentu akan ditimbang amalnya. Kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala dipanggillah orang-orang yang ketika di dunia diuji dengan kesusahan, diuji dengan berbagai macam musibah, diuji dengan berbagai macam bala, dengan kesempitan hidup, kesusahan hidup, lalu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala mereka untuk ditimbang ibadah sabarnya. Maka oleh Allah Subhanahu wa taala ketika sampai di hadapan mizan, mereka tidak ditimbang amalnya, mereka tidak ditimbang sabarnya, akan tetapi oleh Allah Subhanahu wa taala pahalanya diberikan begitu saja tanpa ada batasan yang dibataskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini menunjukkan begitu besar apabila seorang hamba dalam kehidupan di dunia ini diuji atas kesempitan, diuji dengan kesempitan hidup, diuji dengan kesusahan, diuji dengan berbagai macam bala dan musibah, kemudian dia mampu untuk bersabar, maka pahala besar akan menantinya di surga dan di akhirat nanti. Sebaliknya, orang-orang yang diuji dengan kesenangan hidup, orang-orang yang diuji dengan keluasan hidup, orang-orang yang diuji dengan serba cukup, semuanya juga akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala apakah mereka mampu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atau tidak. Apakah kenikmatan hidup yang mereka dapatkan, apakah kelapangan hidup yang mereka peroleh, harta yang berlimpah, segala fasilitas yang cukup, apakah semua itu sudah mereka syukuri kepada Allah Subhanahu wa taala, ataukah mereka tidak lolos dari ujian Allah Subhanahu wa taala yang berupa nikmat, yang berupa kelapangan hidup, yang berupa semua fasilitas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bersyukur jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala bukan hanya sekedar lisan kita mengucapkan alhamdulillah, akan tetapi syukur jauh lebih daripada sekedar mengucapkan alhamdulillah. Sebagaimana yang dikatakan oleh Allah kepada Daud dan keluarganya alaihimus salatu wassalam. Apa kata Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Daud dan keluarganya untuk bersyukur? Kata Allah Subhanahu wa taala, "I'malu ala Daud syukran." Beramallah wahai keluarga Daud sebagai bentuk syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur yang sesungguhnya adalah beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur yang sebenar-benarnya bukan hanya sekedar ucapan alhamdulillah oleh lisan kita, akan tetapi menggunakan fasilitas yang Allah berikan, menggunakan nikmat-nikmat yang Allah berikan untuk menghambakan diri kepada Allah dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
dan itulah yang dilakukan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika pada suatu malam beliau salat malam kepada Allah, beliau bertahajud kepada Allah sampai bengkak kaki beliau sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ditegur oleh istri beliau Sayyidah Aisyah. Kata Sayyidah Aisyah, "Ya Rasulullah, walima hadza?" Wahai Rasulullah, untuk apa sampai beribadah membuat kakimu sampai bengkak? Bukankah dosa-dosamu yang telah lalu telah dijamin, diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan engkau juga dijamin oleh Allah diampuni dosa-dosamu yang akan datang, dipelihara oleh Allah dari dosa. Apa jawab baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Beliau faham betul bahwa ibadah yang beliau persembahkan sampai membuat kakinya bengkak bukan untuk meminta ampunan dosa dari Allah, bukan untuk meraih surganya Allah Subhanahu wa taala. Jawab baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afala uhibbu an akuna 'abdan syakura?" Apakah tidak pantas aku menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Jadi ibadah yang dipersembahkan oleh baginda Nabi Muhammad, salat malam sampai bengkak kakinya kepada Allah yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad bukan untuk meminta surganya Allah, bukan untuk mendapatkan ampunan Allah, tapi semata-mata itu adalah bentuk syukur beliau sallallahu alaihi wasallam kepada Allah yang menciptakan alam semesta. Maka kita ketika diberi kenikmatan yang itu adalah ujian dari Allah, sudahkah kita benar-benar bersyukur kepada Allah, menggunakan nikmat itu di jalan Allah, menggunakan nikmat itu untuk menghambakan diri kepada Allah, menggunakan nikmat itu untuk tunduk patuh dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan apa-apa yang dilarangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau hanya sebatas mengucapkan alhamdulillah, maka tidak mungkin Allah mengatakan di dalam Al-Qur'an, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sedikit sekali hamba-hambaku yang bersyukur. Artinya, ketika Allah mengatakan sedikit sekali hamba-hambaku yang bersyukur, syukur tidak cukup hanya dengan ucapan lisan semata. Perlu pembuktian dengan ibadah kepada Allah, perlu pembuktian dengan amal saleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pergunakan fasilitas yang lengkap yang Allah berikan kepada kita. Pergunakan semua kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Karena dengan demikianlah kita akan dianggap sebagai hamba-hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sungguh sangat tidak tahu malu seorang hamba yang Allah berikan berbagai macam fasilitas, kemudian dengan fasilitas itu dia berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sungguh seorang hamba yang tidak tahu terima kasih ketika Allah beri berbagai macam kenikmatan, kemudian dengan nikmat dari Allah itu dia mendurhakai Allah Subhanahu wa taala. Mau ditaruh di mana muka kita di hadapan Allah? Menumpang di atas buminya Allah, bernaung di atas langitnya Allah dengan fasilitas-fasilitas yang kita terima dari Allah, kemudian kita mendurhakai Allah Subhanahu wa taala. Sungguh begitu bejat manusia yang tidak tahu terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita lolos dari ujian Allah Subhanahu wa taala apapun keadaan kita. Ketika kita diuji dengan kesusahan, mudah-mudahan kita diberi kemampuan untuk bersabar. Ketika kita diuji dengan kelapangan, mudah-mudahan kita diberi kemampuan untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani was sunnah ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والذكر والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه
وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واحذروا أسباب سخط الجبار، فإن أجسادكم وأقدامكم على النار لا تقوى. ثم اعلموا عباد الله أنكم غدا ميتون، وأنكم إلى الله تبعثون وتحشرون، وعن كل صغير وكبير أنتم مسؤولون. ثم صلوا وسلموا عباد الله على خير البرية وأزكى البشرية، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله، صاحب الحوض والشفاعة، كما أمركم ربكم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وأيه بكم أيها المؤمنون، فقال جل من قائل عليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. وارض اللهم عن الخلفاء الأئمة الحنفاء، ساداتنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي أبي الحسنين، وعن الستة الباقين من العشرة المبشرين بالجنة، ساداتنا طلحة بن عبيد الله وسعيد بن زيد وسعد بن أبي وقاص وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة عامر بن الجراح والزبير بن العوام، وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم بمنك وجودك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا هذه في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا يعز فيه أهل طاعتك، ويهدى فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا طيبا مطيبا مباركا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأراد بلدنا وسائر بلدان المسلمين بسوء فأشغله بنفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والربا والزنا والفواحش والسيوف المختلفة والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة، وعن سائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون.